Ma ami ku ta pober, miserabel, Señor, kòrda riba mi, Bo ta mi yudansa i Salbador, no tarda, mi Dios. Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Hebreonan shete vèrsikulo 25 te ku 28. P'esei, pa semper e por salba esnan ku ta aserká Dios pa medio di dje, pasobra e ta biba pa semper pa boga pa nan serka Dios. Asina anto, Hesus ta persisamente e Gran Saserdote ku nos tabata tin mester. E ta santu, sin maldat i sin mancha, saká fo'i meimei di pekadó i poné mas altu ku shelu. Tampoko e no tin mester di ofresé sakrifisio kada dia di nobo, promé pa su mes pikánan i despues pa esnan di e pueblo, meskos ku e gransaserdotenan, pasobra el a hasi esaki un biaha i pa semper, dia el a sakrifiká su mes. Lei di Moises ta nombra hende imperfekto komo gran saserdote, pero Dios su huramentu ku a tuma lugá despues di Lei ta nombra su Yu gran saserdote, kende ku pa semper kaba a yega na perfekshon.